Ne agbọn rhiẹnrhiẹn zin odan, gu mwẹ suẹn emwi re, agbọn na kpa nọ, ne a ye egbe ọmwa na, ọ ghọ ọmwa, ọ lele ọmwa yi. Gu mwẹ duẹduẹ. Ya isi ne a dele ovbi ẹ, a gba wa. Tohan! Itohan! Esiga vbe wa vbe si? Ẹhẹn. I wa fo. Ẹhẹn. Ẹhẹn, ya isi siga vbo? Iya. Ya isi siga vbo I kan wẹ vbọ? Ẹ life mwẹ nọ. Gu mwẹ rhie emwi, gu mwẹ enjoy life mwẹ. I rhie emwi na khin na. Okhuo ne imẹ khin iran yi. Emwi biẹ mwẹ gbe wan nẹ. Ghẹ ne I tama wẹ. Osayogie, ọkpẹ ni ke tama wẹ wẹ ne u rhan obọ ivbi ẹku rre. Rhan obọ ivbi ẹku rre, I ma ghi gualọ. Let me enjoy myself. Gu mwẹ rhie emwi ye egbe, rhunmwuda ne a he ye egbe ọmwa na. Ọ lele ọmwa rrie owa. Stay your part, make I stay my own. No be force. Ah! Itohan, a yan vbe dan te fa unu wẹ. Da wẹ ọmwa ni mẹ nuẹn. Ah, love is a bad thing. Ah. Mẹ, ew, avbe ọse mwẹ iran gie, mwẹ iran te tama mwẹ buan. Ghe, ne I khama wẹ, I gha degbe rhie owa erha mwẹ, I na rhie ọghe iye mwẹ lele, I na degbe gha die owa na. De uwa mwẹ kita, u ya borrow, ne ọ do fian mwẹ re. Mẹ ma ka invite wẹ. I ma invite wẹ. Ọse wẹ gha gie wẹ, ọmwa agbọn, ku wẹ kene ne ọse wẹ, ọse, ọmwa agbọn wa hia. Ku wẹ kene na ọse wẹ. Wẹ emwa agbọn na. Get away, my friend. So, mẹ gu wa yọ. Ẹ mẹ wẹ, I degbe la uwa. I ghi la uwa. Ah, oh, dear. Are you be afraid? Oye ba mẹ ko yọ. Wẹ se lele mẹ. Wẹ se. Wẹ se, wẹ se, azẹ unu ga gbe, sẹ mẹ ya kpọnmọ. Wẹ se vbe emwi hia wa ma. Emwi hia wa ma, wẹ ne mẹ vbe ye, mẹ te mẹ vbe gie na. Wẹ se. I, kpa mẹ ne baba ni wa o. Ọga nọ. Erriọ u gele ta, vbene u gie ẹre erriọ dee. Ovbi mẹ ne ọ rre ẹvbo ebo. Irẹn vbe te imẹ ni si. Na vbene imẹ wẹ wa guan na, wẹ a miẹn owa ne ọ mu ye otọ ne obọ. Ah, four flat rre obọ ọkpa, another two flat rre the same compound. Wẹ ne wa bọ ye, mu obọ mwẹ igho ya la rre. Ogieva ne wẹ sẹ vbe. Afa, wẹ sa do wẹ ire je. Ọ dianẹ ye fi ẹtẹ vbene bọdọ nọ, ne ọ vbiẹ vbiẹ ua. Wẹ ma miẹn mẹ vbiẹ vbiẹ ua. Inu uwa. Owo ebo wẹ ne ọ rre ẹvbo ebo ni ru. Na wo wo ghẹ, a ma sa ma rrie. Wẹ ji winna rre igho rre, ọ wẹ igho rrọọ, rẹn mwẹ ebe, igho rrọọ, igho rrọọ. Okhian mwẹ ne wa je na miẹn wẹ, I ma ghi rẹn ne I ghi gu agbọn yi. E baba mwẹ khama, baba, la wo wo, ovbi mwẹ ghe vbene ọ ghẹ vbe ye. E baba ke ye vbene ọ gbe mwẹ ye, ọ gbe mwẹ rre vbene a wo wo. Ne ye gbe ofu mwẹ ogieva mwẹ ghẹ. E baba ma wẹ. Ah, wa tama mwẹ yan. Wa tama mwẹ. Ya tama e baba wa wẹ. Kakabọ, mẹ na tama e baba, ọ wẹ, baba na, baba na, ọ wẹ mu nuẹn nẹ. Yes. Wẹ si ke baba gbe nẹ. Obọ wẹ dẹ eke gbere. Ẹ, vberriọ, ọ wẹ wẹ orukhọ na gie ọmwa Jesu. Obọ baba. Wẹ tete, iye orukhọ, ẹ ta vberriọ, uhunmwu ọmwa na. Uhunmwu ọmwa na, ọ na gha ma. Vbe uwẹ bu. Ọ ghẹ kene na ẹn. I ma kha, ọ rhie ma wẹ uhunmwu mwẹ ghi ma vbe obọ baba. Ẹ ta vberriọ, vbọzẹ ne na ma, uwẹ rhie mwẹ a rrie evba. Rrie evba mẹ. Wẹ ọ ghi rẹn ẹsẹ na nian. Uwẹ emwi nọ, emwi ne ọ wa si ẹzọ ni ma nẹ ivbi Ẹdo. A gha ghi ye uwa ọmwa nẹ, wa ghe uwa ghi rẹn ẹsẹ. Ne a ghi na guan na nian, ke igho ke ya, u ya mu baba rre. Ama, idobo ẹdẹdẹ, ọmwa nọkpa, ọ wẹ ne a miẹn evbare ni re. Mẹ ni gha na. I ma na bi vbe otọ mwa, u khian evbare ni re. Izẹ o, ẹba o, u khian. Mẹ ọ miẹn ọrẹrẹ vbe ọ rhie ulẹmọ, ẹmwẹ vbe miẹn vbe ọ kẹ ẹre. Okiekie. Iwiri owa, orukhọ na gie ọmwa Jesu. Iwi khian, wa orukhọ na gie ọmwa Jesu vbe brọka. Ọmwa ma sẹ vberriọ. Ọghọ ma rrie owa, wẹ kan. Rhunmwuda wẹ, ẹki ọba ma rẹn, a deghẹ Atiti ma rrie ẹki, vbene ọ do, erriọ ọ do. say I like you. Na girls dey pay me dey do, no be lie. I no dey give you money, I no understand. No, normal. Before, if you get your price and you pay me, so I give you 7K or give you 9K. I no dey. Abeg, don't do like this one, eh? As we don run this package so, I need to cool my brain down. Just sell me big one wrap and one bottle, yes. Then you understand. You know, this what you see, this kind of thing, so give me a share. So, why are you my love? This is what you see, this kind of thing. Yeah, sorry, just Then never delay, I can come out, so go out to you understand. No worry, I did that, but may I offer take this thing. All right. But why? Ọ na wi ọmọ vbe Osanobua. Avbe irọ wa na o. Mẹ ne ogieva mwẹ. Osanobua miẹn uwa o. Ah, wa mẹ na bi dekun uwa. Ogieva mwẹ. Kọ. Hi, a o wẹ. Ah, kọ ye. Ha, imẹ i vbe zẹghe, I ma miẹn owẹ, miẹn ọghe baba dẹ. Kẹghẹ a dee, ya ye evba. U ma ghi rre dẹ. Ẹ na wẹ ma, wẹ ma ghi vbe miẹn egbe kẹghẹ a dee, na wẹ ne I gualọ sẹ owa. Imẹ wa nẹ erha na wẹ ne I wa miẹn ọvbe owa na, mẹ Osanobua wa miẹn ọvbe owa. I ya ye ya ma. Ọ, edian ya wo, iran ya wo. Ah, ọ, a i la owa na, a i tota. Enu miẹn ọghe do miẹn ọghe bata ma mẹ ni la owa. I wẹ vbe ru owa. Ya, a na vbe sẹ na gui ye a. Mẹ gui. Ọna ma vbe te sẹ na gui ye ogieva mwẹ. Ya. Vbọ i sunu na o, wa va mu mwẹ kpakpata. Ẹ, du mwẹ ẹmwẹ ne uwa ta ya la owa, rhunmwuda mẹ mwẹ emwi ru owa. Ẹ o, emwi ne ọ ya mwẹ rre ta ni, I wẹ I do ghẹ wẹ I ma ghi miẹn ọghe baba dẹ. Ẹhẹn. Ha, kẹghẹ a dee ya sẹ evba, I miẹn ọvbọ, ọ te rhie mwẹ vbe a rrie evba. Unọ sẹ. I na wẹ ne I do, I nọ wẹ wẹ, vbe okhian i ye ne ima na ghi miẹn, ọ ya mwẹ a dee. Ugbẹn vbe ikhuẹdo ni koto ne uwa khian rẹn. I gha yọ ọghe baba, e baba wẹ emwi nẹ. I na vbe miẹn ọghe prophet ọvbehe ni ghi yo, e prophet na baba. Ẹ o baba, I gha zunu ga egbe baba, sẹ mẹ ya khuọnmwi. Baba, de te a bẹghe wẹ, ye mu wẹ, mu wẹ dede. Ọ e prophet na, ọ na vbe do sẹ ọghe baba. Owa mwẹ na i gua. Ẹmwata ogieva. Eh. Ọghe prophet. A prophet. Yes o. Iran ni gie candle. That's my papa for real. Eh, ogieva mwẹ. La wo wo, ẹ nọ prophet ni la wa, wa rhie mẹ sẹ. Ẹ tẹ fo, ẹ tẹ fo, ẹ tẹ fo. Ọ sẹ ma gba. Ubẹghe na ghe ti mimi a na, ẹ tẹ fo. Ẹ gu mwẹ mu owẹ o. Iya, wa vbe sẹ na kpẹ mwẹ iya. Ẹ gu mwẹ mu owẹ. Rhunmwuda, mẹ ọ ye uwẹ ya ọghe ọbo. Ẹ gu mwẹ mu owẹ. Ẹ gu mwẹ mu owẹ rhunmwuda, mẹ ọ ye uwẹ ya baba. I ghi ya wẹ ya baba nẹ, uwẹ tu mwẹ igho. Wo rẹn kie olia, wo rẹn kie ọgbado, wo rẹn eke ne a na ya dẹ ẹwe na ye obọ eva bi, ovbi ẹwe mẹ rhie ye ovbi ẹkpisa. U na rhie baba, u na rhie guẹ ya khara. La wo wo, la wo wo, la wo wo. Ye yo wo, ọ rhiẹnrhiẹn vbe iwan, ẹ i wan na ye ovbi ọmwa so. U rhie ẹwaẹn ye uwẹ. Ọghe prophet na, ọ họn ẹn wẹ erha imẹ ne ọ rre idin, a vuẹ ladian, ọ na wẹ rhie wẹ a khian, ya rhie wẹ a khian, ya rhie emwi na. Ee, ọ ma i sẹ vberriọ. Ọkpa nia, a rrie owa. Ah, ọ ma i sẹ vberriọ. Utu ọmọ ẹsẹ nẹ ne a rrie owa. Utu ọmọ ẹsẹ ne ọ ma khẹke biẹ kugbe yan wẹ gie emwa, I wẹ ne u ru owa a khian. Ogieva mwẹ, ọ ma i sẹ vberriọ o. O, a khian. Ọ ma i sẹ vberriọ. A khian, oghian mwẹ ne Emugu ma ghi Emugu. Emugu ga nẹ. Ogieva mwẹ lahọ. Ẹ, ọla. Erriọ emwi ọmwa na gbọn wa ye, ẹse na gbọn unu ọmwa erriọ yi. Ọ gha ghe Osanobua ne ọ ba yan, ẹ i ye ni. Ọma. Iran zẹ kpẹ o. Ọ mu ve. Wẹ a wa ye ukpọn, u ye sẹsẹsẹ, mẹ a ya zẹ ọmọ ne gbe uwu ghan, de vbe do rhie wẹ a khian, ahọndẹ. Ahọndẹ yọ. Afianma rrọọ, wẹ, vbene I khama ruẹ, ya rrọọ wẹ nọ, you understand? Etalẹ mwẹ rrọọ, emwi ọkpa ne imẹ vbe ru ne I tama ruẹ, zẹ vbene I ka ta ban wẹ. Mẹ rre ke I gualọ ovbi ẹki ruẹ vbe owa vbene uwẹ na, ẹvbo ne Osanobua iye Osa ji. Uwẹ ma na rhie ẹdagbo ruẹ ne Osa, mẹ vbe ru eni. Mẹ rrọọ, I bẹghe ne wa wẹ, unu ya guan sẹ, ma understand. Mẹ ya vbe zin gberra, mẹ ọmwa nọ, I rush nọ. A mu ya hẹ wẹ. Okhuo ne iran ya yin, I gualọ vbene uwa ye na. Since uwẹ mwẹ Osanobua nẹ vbe ekhọe, uwa like egbe mwẹ rre. Okay, mama. Ọma na. Gbẹlẹ, wẹ miẹn wẹ do. Okay. Wẹ wẹ mẹ, eh? Wẹ mẹ ka wẹ mẹ. Bye bye. Okay. Iye Idemudia, ọ i rre ikpẹdẹ a, ọ ma ghi sẹ iran. Ọ rhie mwẹ wẹ, ọ ye mwẹ wẹ ọ khian zẹ okhian vbe. Ẹn, ọ ma, I gha be emwi ne I ye miẹn, ọ gha rre, I ghi rhie emwi ba emwi. Vbe ọ gha si ọre ne ọ rhie rre, irẹn wẹ ọnii arọndẹ ẹre nọ. Vbe akota na, asọn na, I gha mu otọ gie ẹre, ne ọ rẹn wẹ eni wẹ kpataki ẹre I khin. A je gberra. Imose o, Imose. Imose, a ma o, ẹkue ye ruẹ. Ivbi mwẹ, iye o, Imose. Iye o, Osanobua gele lele ne ọ rhie ọmọ na o. Imose, wẹ ko ruẹn o. Ivbi mwẹ. Uwẹ, ọdafẹn. Irẹn vbo? Irẹn vbo? Ọrọwa. Ọrọwa. Ọdafẹn mwẹ. Ọrọwa ma. Ọdafẹn wẹ. Ne ọ mu ẹko ne uwẹ. Imose. Eo, gele wa zua. Kọ, ọdafẹn vbo ne ọ mu ẹko ne ọ ya ye umiẹn ọnrẹn. Bẹ́ẹ̀ ni, bẹ́ẹ̀ ni, àwa. Ẹ̀dá bá àwọn ọmọ wa. Àwọn sábà ń lọ àwọn. Lẹ́gbọ́n ọdafẹn náà dé. Ẹ wá ta. Ẹ kó kí ẹ bí ẹ bí akọ, má tẹ ẹ wọ́n àwa. Eo, ne ọ mu ẹre a ghẹ bẹghe odẹ. Eo, kọ vbe mwẹ. Ọdafẹn wẹ ya ye wọn ẹ. Ọrọwa. Ọrọwa. Ọdafẹn mwẹ. Ẹ gba dẹ na. Ọdafẹn bu ade na. Ne ọ mu ẹko nuẹn. Vbọ ye? Ọrọwa ma. A ni ghi vbọ, ẹmwẹ ni? Dọdia. Ah? Dọdia. Idemudia. Idemudia ne ovbi mẹ. Idemudia ne ovbi mẹ. Ọ mu ẹko nuẹn ya? Ọ mu la wẹ. Ọ lovbiẹ yan wẹ. Ọ na mama. Ehe. Idemudia mu ẹko nuẹn. Ehe. Idemudia. Demudia rre owa na. Felicia. Felicia, Felicia wẹ. Ade, ade, ade. Wa go te ne mwẹ ba yi. Lare, u te wa o. U te wa vbe na wo yi. Ghẹ, ẹ ghi winna wẹ. Ghẹ. Imose, wẹ wa mu ẹko ne Demudia. A wa rhie ẹko vbe ore, a gba fi ẹgbẹ ọmwa, erriọ a mu ẹko ne ọmwa. Uwẹ ne ẹmwata. A ghe mwẹ a wa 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 na, ẹghughu sasẹ yi. Ghe, ọ wu wẹ mu ẹko ne irẹn. Ẹmwẹ nọ ta nu nọ ẹni. Ẹmwẹ yan ẹghẹ nọ. Idemudia o, erha mama. Demudia, uwẹ mu ẹko ne irẹn, uwa. Ẹdẹ ni yo ni, ọ gele rhie ma mwẹ wẹ mẹ ọkpa lovbiẹ kẹ. Rhunmwuda vbene ẹgẹn mwẹ ya bolo. Uje rẹ ẹdẹrẹ ne na sẹ owa, I na wẹ ne u mu amẹ rẹn irẹn wẹ ọ mwẹ eso vbe egbe mwẹ ne iran ya hi. U na wẹ mu amẹ rẹn nuẹn. Ọ bolo ẹdẹrẹ. Demudia, u wa lẹ wẹ na ya fọfẹ, u wa ghe otọ gu ma miẹn okhuo lovbiẹ ke, ne u mu ẹgẹ wẹ ne u mu la ẹre. U na wẹ Imose, ẹ u khian mu ẹgẹ wẹ la ẹre. Ne ẹgẹ, ẹdẹ ne ukpẹ, ne imẹ mu amẹ rẹn ne uwẹ ni, Imose wẹ mu la ẹdẹ ne ẹdẹrẹ. Demudia, Demudia mu ẹko ne Imose. Demudia, ghi winna wẹ. Erha mama. Imose ka vbe mwẹ. Ẹdẹdẹ, ọgọ ni dọlẹ la gbọ ra the business. Awo do na miẹn wẹ ne ọ ya. The baby things. A baby things. Ẹhẹn. Demudia, erha mama. A wa wẹ ne iran do miẹn wẹ, wẹ ne iran do baby things. Ya, wa si mẹ go rọkpa. I mwẹ go ne ya do baby things. I mwẹ go ne ya do baby things. De baby things nọ na, I gualọ igho ya dẹ. No wa di igho ya do baby things. Jesus. Ni mẹ ya kiss ọna ẹ. Baby things. Ekẹtẹkẹ vbe rre vbe uye. Wa ghi yan, wa ghi yan, wa ghi yan. Hey, hey. I, de mudia. Ebu ebu ọfa nọ ghẹ. Wẹ mẹ na de sùn. Wa mi igho ya de baby TC. I mwẹ igho ni ya de mẹ ọkpa, wa sẹ mẹ, do a di yọ la wa, di la wa, wọ ghe mẹ ro. Get the man, get out of my front. See how like that one. Wa lele ọdafọn. Wa hela. Wa ghe kẹtẹkẹ vbe rre vbe uye o. Kẹtẹkẹ vbe rre vbe uye o. Erha ma de yan nọ do a de, nọ do na wẹ do su ugie nọ ti nẹ. Idemudia gho, Idemudia gho ze. Idemudia wẹ ko ni mo se. Amẹ, amẹ, amẹ munu. Idemudia ọ na ya jọ e. Rhunmwuda ọ mose vbe ugba o. Ẹ agbọn, ẹ rinmwi, ẹ gua guan, ọ ye nọ na guan wa na miẹn wẹ ma mwẹ. Idemudia khian okpia ẹrọ mọmọ. Ijuẹ o. Iye mwẹ vbo ma. Ọ rhie ugbo. Ẹki, ọ rhie ẹki. Ọ rhie ẹki. Ughọ ẹ, ẹ wia gbe izegbe ni ta. Erriọ nọ, ọ bẹ agbọn wẹ. Ibiẹka ikhuo ne ọ re miẹn itan, ọ ye na ne okpokpo na. Ne u zẹ igho na, ọ gualọ. Ne u zẹ igho na, ne ọ nọ wẹ igho, wẹ te gualọ, wẹ te lele emwi. Ẹwi. Wẹ ghe esi ne kita nọ. Sikpa, wẹ wa ya, abi ọtẹn mwẹ. Okhuo ne I khian tie wa rrie evba, ọ na wan na si siga. Okhuo na na gi mẹ ya hin. Ọ do gia sẹ ẹmwẹ ya na te na rre na. Osanobua na fi mu wẹ vbe rhie o. Isẹ o. Okhuo wa si siga. Osanobua na change na. Isẹ. Tẹlẹ hẹn do mi yo na. I te mẹ wẹ mẹ je mwẹ nọ. Ọ wẹ kẹkẹ rhirhi ya mu egbe wẹ nọ a dee. Ọni iyuẹ? Wẹ ma i kẹ na nọ. Ẹn, iyuẹ, ọ ma i si wa nọ. Kaka fọ. Wọ wọ wa, ọ kene ka mi iyuẹ nẹ na. Ẹhẹn, ọ vbe mu egbe kẹ wa nọ. Okay, ya khama ẹre ibiẹ mwẹ. Eni a wa miẹn obọ ma wa dee. Ẹ, ẹ, gele mu igho ye ọmọ, ọ ne ya dun mwẹ mu. Igho ye ọmọ egbe. Ah, uje ọni nọ ma ma ba nọ si siga khian. Ẹ, rre wa kan. Ẹ, promise, u khian si siga sha. Ẹ, o khian si siga. Wẹ wo mi judge, okay. Wẹ mi kina mi judge na si siga. Ẹ, okay, wa ma, in Jesus' name. Ekia vbe uhe o, de nọ ghi ọdiọn o. Ekia ọdiọn, ekia vbe uhe o, de nọ ghi ọdiọn o. Ekia ọdiọn, ekia vbe uhe o, de nọ ghi ọdiọn o. Ekia ọdiọn. Ọvbokhan vbe biẹ o. Oko, oko, gọmọ unu vbe biẹ a. I gha biẹ, tire zẹ. Igbe ya. Sẹbi yẹ ti ma. Ọ biẹ, ọ biẹ, ọ biẹ kia. Osanobua tọ ọmwa gbe. Wada. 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 Manọ. Manọ. Nọ gha dayọn dayọn o, a rhie ọgọ ye owa o. Nọ gha dayọn dayọn o, a rhie ọgọ ye owa o. Nọ gha dayọn dayọn o, a rhie ọgọ ye owa o. Nọ gha dayọn dayọn. A rhie ọgọ ye owa o. Nọ gha dayọn dayọn o, a rhie ọgọ ye owa o. Ọbo! Ọbo! Iye! Ọbo, ẹrriẹ mẹ o! Iye! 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 Ọviẹ ọnọkhuọ na. Kpaegbe, vbe ọghọ na na. Kpaegbe. A i gu mwẹ mu ẹre. Kpaegbe, iye mwẹ. Ẹvbo. Hey! Agbọn rre zẹ odan, isi esiga ye tirritiri asọn sọkpa, a ma rre nẹ. Ọ de wo na wo dọ. I te wẹ ne emwa gu mwẹ tẹn mu, ni na mu ẹkpa egbe na mu a rrie hospital. Ọ viọ nọ fua ladian. Okhuo na vbe ọ khin na yi, han? Wa wa ye obọ ya tu uvun yọ mwẹ egbe. Ẹ o vbe na khu emwi na yi. Ẹ o, di iye mwẹ ghi wu ọ de otọ. De ne ọ yọ mwẹ vbe ọmọ mu ẹgbẹ otọ a? Mẹ ọ gbe ra? Ẹ uwẹ. Ẹhẹn. Vbene wa miẹn ẹghẹ iwinna rẹ khua wẹ vbe obọ. Wẹ ke iwinna rẹ mu, iwinna gbuẹ mu wẹ ma dan. I rhie emwi, ọ ma miẹn otọ. Do gualọ, do tota rhie ọghe biẹ ọkpa nẹ, siga rere mwa. I give you make flex. Iyuẹ gha na, iwu iyuẹ de ye otọ vbe odọ, iyuẹ de ye otọ. Ah, ah, okhuo ne rhie uyi a? Ha? Ọ fi emwi, fi emwi. Uwẹ ni ye siga na, ni ya bọni wẹ face a? Ni bọni wa wa? Which kind nonsense be all this one? Beg, dey your leg. Iyuẹ kha. Iyuẹ kha. Ọ de ye otọ. A biẹ ọmọ ne ọ rẹn mwẹ ma yeye. Ọmọ vbe ba gu ẹgbe wẹ iyuẹ de. Uwa ye si siga, wa da ayọn ba ẹmwẹ. Ẹghẹ na bu odọ ọnrẹn, ẹ mọ ma yẹn nene odẹ, ẹ mẹ ye na hẹn na. Ọwọ gu iran ru wan o, do a rọrọ iran. Vbe emọ ni a mọ khian, ole Morocco, ole ayọn. Ijo. Ọ ma gbe egbe. Ẹrere ne wa ya họn. Ẹrere ne. O. Iya. Ọ wẹ Idemudia. Ọ wẹ Idemudia dee. Eye. Eye. Ah, Demudia. Eye. Demudia. Eye. Demudia. Eo, imẹ eke ne okhuo na la va, ọ ma tama mwẹ eke ne ọ na dee. Jesu. Ah, Demudia, very sorry. Marco. Oh, sorry o, sorry. Efẹli wu o. Ewu. Felicia wu. Felicia wa de ye otọ gbagha, Felicia na wa guọghọ. Ni gbe nọ mu rrie. Ama mwẹ họn, ama mwẹ họn, ọkọ mwẹ wa họn. Eri wu ya. Sorry o, sorry. Ọmọ. Wẹ ghẹ ọmwa gha wu nẹ, ta ghi yo imi. Wa ya gualọ igho, wa mu egbe, rhunmwuda ọse mwẹ wa khin. Ha? Ma ke wẹ ọtuẹn ne ọ rre ebo ghẹ ivie ghẹ obọ wa sọ ẹsẹ. Dada, do ọtuẹn ne ọ rre ebo. Do ne obọ sẹ. Ẹyin a vbe je, ẹyin kọnọ mẹ. Ẹ tẹtẹ ẹyin kọnọ mẹ. Ọse ma khin. Ma ẹ wẹ ẹyin a vbe je, vbene ọ ni khian ẹvbo dọ. Mama, mẹ rọkpa. Concerning ovbi ọkhan ni. Ọ ma. Wa la ọ. Wa ghẹ miẹn igbe ohẹn ya ẹre nẹ. Wa ghẹ, mẹ wa mu amẹ. Ẹhẹn, I vbe fi idin. Ọ ghe bẹnẹ kẹkẹ. Asọkpa, I ya mu amẹ. Wa, mama, siko ki, iye da emwi na na ru ibo nọ ma. Ah, abi na te mẹ. Ọghe ni, ọghe idin na wa fian dẹ, wẹ abọ vbe gbe, ẹ ya wa fian koto a dẹ. Wa wẹ se. Ẹ, dọ. Ẹ, ọ wẹ vbe mu nẹ. Wa wẹ se. Ẹ viẹ gbe. Ah, sorry o. Tẹli wo. Ọ ma, ma sẹ class vbe do. Ogbugba ya. Mẹ a rre ba, ne ọ gu ma gu nẹ a. Ne ọ gu ma gu nẹ a. Awu dada, ah, abiẹ dada. Ẹ, mẹ wa la o. Ọ gha i do ghe ne ẹgbẹ na ivẹ, nọ do sotọn. Yeah. Bros, iya, ẹ wa gbẹna wẹ kinu na. Wa ti nẹ. Ah, turi okhuo ẹgbẹ iran. Ẹ? Ẹgui. Wa ko wa yu kue va bunukun. Ẹgui. Bunukun nẹ ke ko wa re, ko wa kpọ. Na wa pa. Ya gba. Itohan, comot for road, I wan talk to my sister. Itohan. Efẹli wu. Ọna ẹre na i tota yi ba ẹre aro lọghọlọghọ ba, ẹ? A i vbe viẹ vbene na Efẹli wu nọ. Mẹ mwẹ wa ma wẹ. Igho rhọkpa i gu mwẹ. Erha nọ nian, ọ gba tata wẹ lẹ, a ma rẹn eke ne ọ ghi yi lẹ a rrie. Okay. U mwẹ nọ bẹ ọtuẹn ne ọ rre ẹvbo ebo a? Mẹ wu mwẹ nọmba ghe. Ya, ya. Ma wẹ bọ, ma wẹ gun a. Ya, ya. Sokpan ọkpa nọ, iyeke wọ, ọ gha khama mwẹ wẹẹ, ọ mwẹ police problem vbe odọ. Levba sẹ evba, a i tin call ẹre, ọkpa i tin a call ọmwa. Eh, ọ mwẹ police problem, ọ ma kherriọ, mẹ mwẹ igho. I te wẹ ne u call ẹre, ne ọ ta, ne u tama ẹre wẹ ne ọ mu egbe bẹrriẹ, mẹ mwẹ igho. Efẹli, I na wẹ egbe a dee, ọ na ye aro ukpo vba, I kpolẹ mu fi ba ẹre. Ya kpolẹ mu fi ba ẹre, ma avbe ọkhọkhọ i suli fun ne ọ rrọọ egbe. Iran suli ẹre kie eha, iran suli ẹre fo gboloko ne ọ rrọọ, I kpolẹ ya, vbe ya viọ ya wẹ ẹbọ. Rhunmwuda mẹ mwẹ igho. Erha nọ nian, ọnii gba tata wẹ lọ lẹ fua. Ya wẹ egbe a dee. I do kpolẹ ẹre ba ẹmwẹ, ọkhọkhọ ni rre ẹvbo na ehian, iran ke suli ẹre. Uki eha, ifun ne ọ rrọọ egbe iran suli ẹre fo, hẹn? Ede. Ede iran rre tama iran wẹ ede. Ya sẹ, wẹ a sẹ evba ede. Tohan, tohan. Oyọ, iran rre tama iran wẹ ide o. Erha kha. A ma bun. Ma, si evba ni wẹ gbe a nọ ẹmwẹ ọtẹn. Shame, man, shame. Ọ balọ mẹ vbe ẹko na yi. Ah! This day. Ai, Idemudia na rhie poison ye ke a yi Idemudia, because mẹ họn sẹ vberriọ wẹ e poison ọgbẹ, and ẹ lele ọmwa vbe wan yọn vbe ogbere ma. Ana. In my presence, a ma ha gha wan yọn kugbe. Oh. Ai do ẹki na. Idemudia, Idemudia, do Idemudia, ọ ghe tuagbe sha o. Yes, Idemudia, ọmọ yọn rre, ayọn ghe a gu ẹmwẹ, ọ ghi ma wu. But then, ọ ma sẹ na, ọ ma sẹ na, wa poison eva. Wẹ sẹ wẹ mọ bọbọ, vbe ẹmwẹ ne uwẹ wa tama. Wa ta rẹ. Abeg o, abeg o, abeg o, make una help me o. This day. Eh? This is not good. Okay, ma eha kpa, ọ gha, ọ rre evba, Idemudia na ọkpa ni. Dọmwa ne ọ do ẹwu uwa eva na. Eh? Gẹdẹ uwa eva yi. Mẹ. Okay, wa ladian rọ. Vbene a na miẹn wẹ, a ma i miẹn osẹe ọmwa ne ọ gbe Idemudia, avbe class, ọ wu na, I ghi deba wa do, wa ghẹ tie mwẹ. Iye, erha uwa ye. Erha uwa ye. Aye, erha uwa ye. Iya, wa, wa, Ọni mẹ. Aye, no problem. Everybody should go their separate ways. Eri ọ wa sẹ. Ma da ya, ma da wa. U carry them. E class ku ya, I deba wa do ẹ. You dey beat me before. You dey beat me before. You dey beat me before. Wọ́n ní nínú wusu ẹgbẹ́ a. Ayi. Wa bi ewu yọrọ. Vbene igho ni sẹ, u ya die emwi sẹ vberriọ. Na rhie ẹre nọ sẹ. Je, ena ọre egbe wa ọkọ keke na wa ye vbe na. Igho ne u rhie ma, ọ ma kpọlọ sẹ na. Igho ne ma kpọlọ sẹ. A lẹ mu rhie ẹguae gie mwa, biẹ ta mu, a lẹ mu rhie ikọdiọn wẹ. Una miẹn. Ena ẹvbo wọ ọmwa vbe talọ ọmwa. Una miẹn mẹ wọ ma jẹ ki 5 naira vbe dikọ vbe ya, nọ jẹ ki vbe ya da. Ọmọ vbe iye. Do, uwẹ wẹ ọse wẹ ne ọ kpa rria owa, ọ mwẹ emwa Osa ke wu. Baba na nian, I wẹ ne u kpa ya tama ẹbọ wẹ ọ mwẹ mwẹ Osa ne iran rhie igho gu mwẹ. Ọbogidi. Ẹhẹn, koyọmọ. Ọbogidi. Koyọmọ. Ọbogidi. Wẹ a ti mẹ miẹn ru e. Rẹzi. Ọ wa ru e. Koyọ. I wẹ ne I nọ wẹ. Okhuo ni ne imẹ rhie bu uwẹ a dee ni, u ma si ọnrẹn wa. Ya, I gha wa nian, ẹ wẹ ọ rhie a dee. Mẹ ọ rhie a dee, ẹghẹ owa na lẹ wẹ late ye rre evba. Vbene uwa rẹn owa ẹre ni, uwa vbe kpa rhunmwuda mẹ orukhọ na gie ọnrẹn Jesu. Uwa vbe kpa obu ẹgbọ ya hama iran wẹ, ọtẹn uwa ne ọ wu, ọ mwẹ mwẹ Osa o, I do si Osa. U ya si iran, ẹ i ne uwẹ ni do ne iran khian. Ne I tama wẹ, vbene imẹ ye, emwi ne ọ kan bu, ne ọ kan rẹn, ọ ma i kan rẹn. Rhunmwuda erriọ ẹdagbọn mwẹ, I ya fian ọmwa ne Osanobua. I ya ẹdagbọn ima vbe emọ, I ya gbe ọzẹ ba ne Osanobua. Rhunmwuda wẹ emwi ne a mu ye Osa obọ, ẹtin ọkpa rrọọ ne ọ rhie ẹre obọ rre. Ẹmwata wa ni. Ẹ wẹ ọ rhie bu mwẹ gha do, u na wẹ ghe, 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 I na ru uhunmwu nẹ. De ọ ma sẹtin a sa. Ọ na i le evba. Bọbọ na nian, I wẹ ne u bu iran vbene I ka ta ẹsin. U ya tama ẹbọ ẹre wẹ, kpẹn ne ọ ma na rhie igho gu mwẹ, u dọn wẹ, ọmọ ne ọ mwẹ mwẹ Osa, ẹ sẹtin a rre agbọn na. I fian vbọ. Ọ gia gha. Nọkhuọ. Ọ gia gha. Nọkhuọ. I fian. Wẹ, mẹ a gia ghe uwẹ nian. Holy Ghost! Wẹ ni gia gha. Lao, lao. Wẹ ni gia gha o. Lao, wẹ enu hian tie ni erhi ne ọ gba zẹ gbe so nọ. Lao. Gu mwẹ tama wẹ. Gu mwẹ tama wẹ. Ọ wa gu Osa tile obọ ne ọvbokhan mu gbe okuta. Uhunmwu ọmọ ẹyan o. Gie na ọka, gie gha kpo, gie va gu mwẹ te egbe miẹn oguẹ wẹ vbe emwa. It's okay, it's okay. Ere ne Holy Ghost. Wẹ hẹn ni ghe ta, u miẹn abẹghe eke. Uda, I gha ye eni Jesu, I gha eni Jesu ma ya gie wẹ o. Ilẹnẹ. Eni Jesu gie wẹ. Ẹ o je, ena ya wa vbe ogie ma wẹ wa do. Ena ya fẹfẹfẹ na, ẹ wa wa do vbe uwu obọ. Ha! Ikpọnmwẹ Osanobua wẹ, efa ma rhuan wẹ vbene ọ rhuan gie eva. Ma bẹghe na, ẹghẹ ne I ya khama wẹ wẹ, je, lele mwẹ na rrie esọsi. Je, mu ẹdagbọn wẹ ne Osanobua. Je, ẹ o, uwẹ sọkpẹn, ọnii ne ọ ma tan vbe akpo ni, ẹ wa lele. A vbe sẹtin a vbe miẹn wẹ a wẹ na vbe miẹn. Wẹ ọ ghi gbe imẹ mu yan uhunmwu a rrie esọsi. Emwi ya fẹfẹfẹ mu ye Osa obọ. Rhunmwuda, a miẹn emwi ne Osa sẹtin, obọ, ọnrẹn, iran fi ọmọ. Mu ye Osa obọ o, Osa yan. Ọmọ Osanobua ọre kodọ rre. Biẹ kin mẹ leke ne ogieva wẹ da, ma na ya la ya koko wa. Avbe ghi rre owa vbe dia o. Ẹ wa yan ku ye otọ vbe iran rre rae. Avbe ghi rre owa o. Hey! Ijini! Wa gbe ẹ. Wa gbe ẹ. Wa gbe ẹ. Idemudia wo? Idemudia lai. Idemudia lai. Bija lai. Ọmọ te ma do khu vbe owa, wa do ru vberriọ, ọ bẹ ma ọghọ ma rẹn. Idemudia vbe iyọ ghi koko gbe itohan wa. Ijini. Ee! Abua. Ya miẹn wẹ kpọnmwẹ. Mẹ ọkpa rre agbọn na. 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 Ee. Koyọ. Ee! Ito! Iji! Iji! Ee. Bẹẹ, Osa ne ọvbokhan wẹ mẹmẹ, ẹ i do rrie. Ọ mwẹ mwẹ Osa. Ghe, bọbọ na nian, vbe uwa ma na rhie Osa, igho ni rre. Ọ rhie ọgbẹlẹsẹ, ẹgbẹ na khian khian. Ọgbẹlẹsẹ. Ne ọ kua. Ghe, ovbi wẹ Idemudia ne ọ kpa. Ọ rhie. Ọ gu na nian wẹ ma. Idemudia gu ni. Wẹ ma. Ee! A te ni dẹgbe. A te ni dẹgbe, dẹgbe, dẹgbe. Idemudia. Dare, ni gu ẹgu. Nene Osa, iye vbe gu ba. Iye vbe gu ba. Ọ gu nẹ. Ọ gu Idemudia. Lare nu, bọbọ na nian, vbe uwa Ovbi wẹ ne okhuo, ọ vbe lele. A te ni te egbe te mwẹ gbọ vbe. Ovbi mwẹ ne okhuo, I tuan, u tuan wa. I tuan, u wẹ nẹ. Erriọ nọ, a ta bọrọtọ. Bọrọtọ. Baba na nian, igho ne ima na sẹ obọ, wẹ, ogie uwu lele. Wẹ, ogie uwu khian sẹ obọ vbe urho. Wẹ, Osa, ugbo ruẹ a? Ọmọ vbe igho ne ọ ma si igho, ọ ma suẹ, ọmọ ye mwẹ sẹ egbe. Ọ ni ma sẹ. A rhie miẹn igho ne ima vbe, Osa ne uwa ye vbe ha ẹre, wẹ ye vbe yu uhiọ ẹre. Vbe na vbe yu uhiọ ẹre. Levba sẹ evba, ọmọ na gba, ẹgbẹ wẹ yọ, yan dele dẹdẹ. Mọ te, ẹ mu Osa na dia agbọn ya. Osa, Osa ni mama wu, a do la mwẹ ẹgbẹ, ẹgbẹ mwẹ a wulu. Iran dele dẹdẹ. Ọmọ, a vbe gbe. A vbe gbe. Mo gu ẹgbọn na, ẹ jẹ mwẹ. A te miẹn gu.